Jen wōnṃaanḷọk im bar nōbar Irooj, jibboñin in rainin. Amen. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jibboñin in. Kwōn ej ṃōṇōṇō bwe emen ijin, jemaroñ ke bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok im leḷọk ad kautiej Anij ilo jibboñin in. Amen. Amen. Jemaroñ wōnṃaanḷọk im jijet ippān doon. Letok ad ba kōruwān in Jetōb Kwōjarjar. Jen bar jutak wōt ippān doon. Kōruwān in Jetōb. Kōruwān in Jetōb. Amen. Jemaroñ ke leḷọk bar bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jibboñ in rainin? Ña jenaaj wōnṃaanḷọk im jijet ippān doon. Iar wanlaḷtak wōt ilo laajrak in iien service in ad ilo jibboñ in rainin. Anij kōtḷọk ijin ñan jabdewōt eo im ej kōṇaan kwaḷọk aikuj im ban ko ilo būruon. Eḷaptata eṃṃan eo an Irooj ñan mour eo an. Eḷaññe kwe juon ilo jibboñ in rainin, kwōj kōṇaan share ñan kōjwōj, jen jibur bōro juon ippān doon ilo ad lelōñḷọk aolepen aikuj kein im ban kein ilo kōjwōj kajjojo ilo jibboñ in. Ekwe peḷḷọk ijin ñan jabdewōt. Koṃṃool tikōn. Maroñ ke keememej brother ro aō ilo jar ilo jibboñ in rainin, kōmeañ ar kōnnaan ilo jibboñ in. Im rej kajjitōk bwe jen kotak er ilo jar ko ad. Irooj en uññūr er ijoko rej pād ie, meñe rettoḷọk jān kōj. Jejeḷā Anij in ad ej juon Anij eo ekajoor im emaroñ men otemjej. Kaṃṃoolol bwe remaroñ in letok aer kajjitōk kōpeḷḷọk būrueir. Jeḷā ke Irooj epojak in naaj uññūr er ilo jibboñ in rainin. Barāinwōt keememej aolep ro nukū rej jañin leḷọk mour ko aer ñan Irooj. Eḷaptata jar kōn doon, kōj armej ro an Anij, jar kōn būruod, Irooj en leḷọk būruo ko kajjojo būruod im obrak kōj kōn iọkwe eo an. Jen pād im mour im jerbal ñan e raan kein āliktata. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Koṃṃool tikōn. Eṃṃan, koṃṃool kōrā eo, kōn wōnṃaanḷọk im bōro juon ilo jibboñ in rainin kōn aikuj in an kōrā eo jined ilo jibboñ in rainin. Ej peḷḷọk wōt ijin ñan jabdewōt. Ṃool Deacon. Eṃṃan, jen barāinwōt kotak iien combine ñan an eṃṃaan, barāinwōt iien deḷọñ an kōrā. Im barāinwōt jar bwe Irooj en lotok kōj im kōṃṃan eḷap oktak ilo mour kein ad kajjojo ilo raan kein rej itok wōt. Barāinwōt kotak ro rej nañinmej kiiō ilo tōre in, ro rej pād ilo hospital, ro rej pād ilo kapijuknen, barāinwōt jar kōn nañinmej in. Ṃool Deacon. Eṃṃan, jen bar wōnṃaanḷọk im koba ippān doon ilo aikuj in an kakin jemed jibboñōn in rainin. Ñe jebar kōllaajriki, ak Irooj wōt ej meḷeḷe im roñjake naan kein ej jibboñōn in. Ak ej peḷḷọk wōt ijin. Leḷọk ñan juon men ruo im jen wōnṃaanḷọk im Joḷọk bōd Deacon, jen keememej ri tōl ro ad ilo General Council ro rej pād ippāer im kakajoor er im jipañ er ilo men otemjej. Koṃṃool. Eṃṃan, jen wōnṃaanḷọk im bar koba aikuj in juon jibboñōn in rainin, ri tōl ro ad ilo General Council, ro rej tōl er im jipañ er ilo jabdewōt ko. Juon men ruo im jen wōnṃaanḷọk. Joḷọk bōd, eḷaññe enaaj ṃōkaj aō bōk iien in jān kōjwōj ilo jibboñōn in rainin. Ñe kwe eo kwōj kōṇaan reiliktam wōt ñan Anij ilo jibboñōn in rainin. Jemaroñ ke kwaḷọk ilo juon kakōḷḷe, ñe ear kajutak tu anmaroñ in peid. Im emaroñ ke wōnṃaanḷọk im kile rikaki in jemed jān Kona ñe emaroñ wōnṃaanḷọk im dikḷọk kōn aolepen aikuj kein raar waḷọk ilo ainikien, barāinwōt pā kein raar jutak ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool Deacon. Jen naaj wōnṃaanḷọk im depḷọk kōn aolep men in aikuj kein. Kajjitōk bwe kwōn letok kōn juon al eo eṃṃan im emeḷọk ñan ad kōḷmānḷọkjeṇ kōn Anij in ad. Nōbar eok Jisōs. Jeova Anij ḷapḷap, Jemem ilañ, bar juon alen am Anij in kake im aikuj im Anij in otemjej kwōj Anij eo ej lo aolepen būruōm kōn aolep eddo ko an mour kein am jān iien ñan iien. Kwōj Anij eo im ej jijet ilo tūroon in aiboojoj eo an eo ej roñjake ñūr ko an armej ro an jān ettoḷọk. Kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kwōj Anij eo im ejeḷā būruōm, ejeḷā ḷōmṇak ko am. Anij eo ejeḷā kōn jijet jutak ko am. Ejjeḷọk men eṇ eṇ ejjab lo kōm ilo am reitok im kalimjek kōm jān ettoḷọk. Kōmij itok kōn aolep men in aikuj kein an būruōm, O Irooj, im ij jar kōn ro rej jitōnbōro ilo kōm bwe kwe eo kwōn iioon er kōn men in aikuj ko aer, O Anij. Jet ro im rej aikuji eok, rej aikuji iaḷ eo ejiṃwe, iaḷ eo eṃool ñan er, kwe eo kwōn leḷọk uwaak ilo mour ko aer, Anij Jemem ilañ. Ro im rej jañin jeḷā kōn Nejiṃ Jisōs Kraist, kōmij kotak er, O Anij Jemem ilañ, ro rej jitōnbōro ilo kōm bwe kwe eo kwōn iioon er, O Anij, im kōṃṃan oktak ilo mour ko aer. Kwōj Anij eo ej kōṃṃan oktak ilo mour an armej. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aolep men in aikuj kein. Kōmij jar reiṃaanḷọk kein am, Anij Jemem ilañ, bwe kwe eo kwōn iioon kōm. Kōjeraaṃṃan iien combine in an eṃṃaan rein ilo jeṃḷọkin allōñ in im kōmij barāinwōt kotak iien rally eo an kōrā rein ilo aolepen Hawaii kein ilo jinoin allōñ in laḷ November bwe kwe eo kwōn jilkintok aṃ revival im lutōk leplep ioon armej rein aṃ. Eñin kōmij kōṇaan eo am bwe kōmin obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kwe eo kwōn tōl iien kein, Anij Jemem ilañ, iien kein rej ñan kwe im kōmij ajewōj ñan eok bwe kwe eo kwōn kōjeraaṃṃan im kōjeraaṃṃan būruon armej im kōṃṃan bwe kōmin maroñ in pād iuṃwin tōl eo aṃ, iuṃwin ankilaaṃ wōt, Anij Jemem ilañ, ilo jabdewōt wāween, O Irooj. Kōmij barāinwōt ajewōj būruōm im mour kein am ilo am koba ippān doon in otemjej iṃaan mejaṃ bwe kwe eo kwōn kōṃanṃan juon bōro erreo im kāāl ilo kōm. Letok ḷōmṇak ko repta ilo kōm im kobrak būruōm im kōkāāl aṃ Jetōb Kwōjarjar ilo kōm. Kōmij aikuji tōl eo aṃ im katakin eo aṃ bwe kōmin maroñ in jeḷā itok ilo am kōttāik kōm iṃaan mejaṃ. Jar kōn aolep ro rej pād ilo nañinmej, O Anij Jemem ilañ, bwe kwe eo kwōn uñūri er im kwōn pād ippāer im kakajoor er, leḷọk ājmour ilo er, Anij Jemem ilañ. Kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe juon wōt iaan ri pitpit ko ilo ānbwinnin Nejiṃ Jisōs Kraist ej kemour. Im kōmij tōmak men in im lōke bwe bōtōktōk eo ej karreoḷọk armej jān jerọwiwi ko aer. Kōmij kaṃṃoolol eok, O Irooj. Kōmij ajewōj iien in ñan eok bwe kwe eo kwōn eṃṃakūt kōn kajoor eo aṃ. Kwaḷọk im kaalikkar ke kwe wōt Anij aolep men in aikuj otemjeḷọk. Kōmij lewōj ñan eok ke kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kōmin kūr ñan eok im kwōnaaj uwaak. Kappukot im kōminaaj lo im kōḷḷaḷḷaḷ im kwōnaaj kōpeḷḷọk aor ñan ro otemjej rej kappukot eok, Irooj, bwe kwōn kōjeraaṃṃan er. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn iien in im kōmij barāinwōt jar kōn ri tōl ro am ilo council eo, ilo general council eo am, O Anij Jemem ilañ, ro rikaki ro reḷap jinem im jemem bwe kwōn pād ippāer im kōjparok er jān jabdewōt wāween jerbal ko an ri nana eo. Kwe eo kwōnaaj oror er im tōl er im pād ippāer ilo jabdewōt wāween, kōjeraaṃṃan er ilo men otemjej ilo aer kōṃṃane jerbal in kwaḷọk kōn gospel eo aṃ. Jar bwe kwe eo kwōn pād ippāer. Koṃṃool kōn mour kein aer, kōjeraaṃṃan er ilo jabdewōt wāween, kaḷapḷọk tōrerein ko aer im armej ro rej ñūr kake er iien otemjej. Koṃṃool Irooj. Kōmij barāinwōt jar kōn ri tōl rein am, ro im kōmij jerbal iuṃwin tōl ko aer. Bwe kōjeraaṃṃan ko aṃ, kōjeraaṃṃan eo aṃ en maroñ in libouror er im pād ippāer. Kōjeraaṃṃan kajjojo armej ro aṃ. Kōmij lewōj er ilubwiren peiṃ bwe kwe eo kwōn tūriaṃo kake er im kwaḷọk iọkwe eo aṃ ekar alikkar wōt ioon debwāāl eo kōn Nejin Jisōs Kraist. Bwe armej otemjej ren kile im jeḷā bwe ewōr juon ri lọmọọr ñan kōm. Kōmij jar im lewōj aolep men in aikuj kein ilo bōro kein kajjojo. Ro im raar jab kwaḷọk ilo naan, Anij kwōn iioon er kōn men in aikuj kein aer. Kōjeraaṃṃan baaṃle ko aer barāinwōt. Jar āindein ilo etaṃ Jisōs im ba koṃṃool wōt. Amen. Koṃṃool tikōn. Amen. Koṃṃool. Ak wōn ej tōmak ke eṃōj an Irooj iioon er kōn aolepen aikuj ko aer ilo jibboñin rainin, jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok im ba amen. Amen. Ak kaṃṃoolol Irooj bar juon alen ilo jibboñin rainin. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im kile naan eo ilo jibboñin, maroñ ke kile kōrā in tikōn Ete ñe emaroñ wōnṃaanḷọk im jar kōn aolepen joortak kein, juon ṃōttan joñoul kein ilo jibboñin. Eṃṃan, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. O Irooj Jemem ilañ, ij kaṃṃoolol eok ilo jibboñin rainin, kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan ilo am kobatok iṃaan mejaṃ Irooj Jemem ilañ. Eñin Irooj Jemem ilañ, kōmij itok bwe kōmin ajewōj aolep men in joortak, juon ṃōttan joñoul ko Irooj Jemem ilañ. Kōjeraaṃṃani ilo jibboñin rainin. Kōjeraaṃṃan rein im renaaj likūt ijo kuṇaer. Ro im rej jab maroñ, eḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan. Jar āindein ilo etaṃ Jisōs im ba koṃṃool wōt, amen. Amen. Ekwe, jeban bar bōk juon iien aetok, eṃṃan ke eḷap jikin naan eo, jemaroñ ke karuwainene naan eo kōn bwijin bwijin kabbokbok. Ṃokta jān ad leḷọk ñan naan eo, inaaj kile rikaki in jemed ñe ewōr jabdewōt jāne, rikaki Ona. Eṃṃan, koṃṃool tikōn, kaṃṃoolol Irooj kōn tōl eo eṃṃan ilo jibboñ. Raar kar itok ṃaan mejān im nōbar im kautiej. Naan kaṃṃoolol aolep ilo jibboñin rainin. Jaar likūt men otemjej kobatok ilo iien service in an Anij. Ekwe, iban ba jabdewōt naan eḷapḷọk. Ak ikōṇaan kaṃṃoolol Anij im jen lukkuun ṃōṇōṇō kōnke ewōr juon ad speaker ilo jibboñin rainin, raar rikaki jemed eḷap, Reverend Wilton Lakier. Enaaj itok bwe en kwaḷọk bōktok naan eo an Anij ñan kōj kajjojo. Eṃṃan jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs ilo ad karuwainene rikaki in jemed im naan eo an Irooj. Rikaki, Anij en kōjeraaṃṃan eok ñe eṃṃan aṃ roñjake, wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool tata. Koṃṃool tata rikaki, eṃṃan ke an iiō ijeṇe wōt? Eḷap an eṃṃan. O, kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin. Koṃṃool tata. Eṃṃan an bar jutak ijeṇe im lukkuun clear an. Eṃṃan an jutak. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin kab kōn iien in eṃṃan kab pepe ko reṃṃan kab ro eppān ilo jibboñin ñan kōj otemjej. Im kein karuo ikōṇaan kwaḷọk aō kile kab kautiej eok rikaki. Im kōrā in rikaki ṇe kab board eo aṃ kab aolep ri eklejia rein ilo jibboñin rainin. Im barāinwōt ro me rej kobatok im ṃōttadeañ ilo service in ilo jibboñin rainin. Ikōṇaan kwaḷọk aō kile kab kautiej er. Kaṃṃoolol Anij kōn adwōj koba ippān doon im jeḷā ṃool in ke Anij ej pād ijo ruo ak jilu rej kweilọkḷọk ilo etan. Im kaṃṃoolol kōn juon tōl eṃṃan ilo an tikōn in kar tōl kōjeañ ilo jibboñin rainin. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin. Im ñe jemaroñ al ippān doon ilo 305 nōṃba. 305. Kajjitōk ippād bwe kōjeañ en al ṃokta jān aō bōktok naan ko ilo iien in im Irooj ekar likūt ilo būruō bwe ña in bōktok ñan koṃ. 358, ak 305 nōṃba. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin. 305 nōṃba ilo bok in an ṇe ad. Eṃṃan ñe eṃōj aṃ loe, ekwe, kōjeañ naaj al ippān doon. Ijo kwōj pād ie, ekwe, jouj im kobatok ilowaan music department ak rūkaki in ak ri tōl rein tōl kōjeañ ilo al in. Bwe jen lañlōñ ilo Irooj, jej watōk men ko ad. Ñe kwōmaroñ wōnṃaanḷọk wōt rūkaki, tōl kōjeañ ilo al ṇe. Eṃṃan rūkaki, wōnṃaanḷọk wōt bwe jen lukkuun jeḷā al in. Eṃṃan. Bwe jen lañlōñ ilo Irooj, jej watōk men ko ad, ralikkar ilo ad naan im lo bwe relōñ wōt. Ewōr jeorḷọk nana im kwōjarjar ippān etaer, im kōn men kein ilo Kraist kōm inal kōn lañlōñ im kaṃṃoolol e. Ej jeorḷọk nana otemjej kōn jouj ej joñan. En jeorḷọk imij aenōṃṃan eo ej jān dān Irooj. Ewōr jeorḷọk nana im kwōjarjar ippān etaer, im kōn men kein ilo Kraist kōm inal kōn lañlōñ im kaṃṃoolol e. Kajoor im juṃae kapo ko rej wūjlep tok ñan eō, im Jetōb an lo būruō ej kōjarjar. Ewōr jeorḷọk nana im kwōjarjar ippān etaer, im kōn men kein ilo Kraist kōm inal kōn lañlōñ im kaṃṃoolol e. Ñe ewōr juon aṃ Baibōḷ, jouj im ālikḷọk ippān bok in Sam, 51 Sam. Aolepen Sam ṇe ej Sam eo Devid ekar kwaḷọk naan in ukeḷọk ko an ñan Anij. Āinwōt an Baibōḷ kaalikkar ñan kōj ke ilo bok in Rom, 10 jebta, 9 ñan 10, eḷaññe kwōj kwaḷọk Irooj Jisōs ilo lọñiṃ im tōmak ilo būruōṃ bwe Anij ear kōjerkakpeje e jān ro remej, kwōnaaj mour. 10 eoon ej ba bwe armej kōn būruon ej tōmak ñan wānōk im kōn lọñiin ej kwaḷọk ñan mour. Ilo iien in Netan ekar etal ippān King David im ekar kwaḷọk juon waanjoñak ñan e. Im ekar kajjioñ in kōmeḷeḷeiki ta eo ej waḷọk. Bwebwenato in King David im tōl eo an ilo an kar tōl ro nejin Israel. Ekar meñe ekar juon king im ekar buñ peḷọk kōn jeraaṃṃan. Meñe ekar juon ri jerbal im epaake Anij. Ak ilo ṃool ekar wōr iien ko ekar wanlōñ wanlaḷ ilo mour in Jetōb, ilo mour in Christian. Im emaroñ in ṃool ñan kōj rainin. Elōñ ri Christian rej wanlōñ wanlaḷ ilo mour in Jetōb. Ak men eo eṃṃan im men in ittino eo ilo mour an King David, ekar kwaḷọk an ṃōjṇọ ñan Anij. Ear jab kwaḷọk ñan juon, ekar kwaḷọk ñan Anij ṃoktata. Im kaṃṃoolol Anij. Ejjeḷọk juon armej eo epen, im ejjeḷọk juon armej emaroñ in jiṃwe iien otemjej. Kōn men in ej kwaḷọk ṃool in ke kōjro aikuji Anij. Kwaikuji Anij, iaikuji Anij. Kōjro ejjab weeppān, rikaki in ej kōnono ñan eok ilo awa in, ejjab weeppān. Im kōjro ej aikuji Anij. Wōn Devid, juon eṃṃaan eo, Anij ekar ṇa etan jeran, ak en būruon wōt būruō. Im eṃool, Anij ekar ba enaaj kalōk eṃ nuknuk ak iṃōn kōppād eo an Devid. Wōn Devid, juon eṃṃaan āinwōt kwe kab āinwōt ña ilo arro mour im jerbal ñan Irooj. Ewōr juon iien ekar likjab ṇae Anij. Jen jar. Anij Jemem ilañ, ededeḷọk kapit naan eo. Ak Anij, ña ij jar bwe kwōn kapit lo im kōjeraaṃṃan rein rej roñjake. Ña iban master e naan eo. Im ejjeḷọk armej enaaj master e kōn ankilaan im kōn jeḷāḷọkjeṇ an bōtōktōk im kanniōk. Ak kōn Jetōb wōt ej pukot men ko reṃwilaḷ im rettino aṃ. Im ejjeḷọk armej emaroñ in meḷeḷe kake. Kwe wōt Anij. Kōn men in ña ij jar bwe naan in en tōḷoñe būruōṃ im en dim ilo mour kein aō. Im ña ij jar kōn juon eo im ej roñjake naan in ilo jibboñōn in rainin. Ña ij jar bwe en kōjeraaṃṃan e, im en kōjeraaṃṃan kōm otemjej ilo ruuṃ in. Jetōb Kwōjarjar, ij aikuj eok bwe kwōn katakin kōm ilo iien in. Ña zero. Iban kōṃṃan jabdewōt ñe kwōjjab itok. Ij aikuji mālōtlōt kab jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ. Im ij aikuj eok bwe kwōn katakin kōm im revelation-i jet naan ko me rettino, ukōt logos ñan rhema ilo jibboñōn in rainin, Irooj. Jetōb Kwōjarjar, ña ij jar bwe kwōn tōḷoñe kajjojo device ro rej pād ilikin device ko nejier. Ña ij jar bwe kwōn jouj im uñūr er im kōmour er. Jabdewōt eo ej pād ilo jibboñōn in rainin im ewōr an aikuj jibboñōn in, naan eo aṃ en uwaak ñan e ilo jibboñōn in. Ilo etan Kraist Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Kaṃṃoolol Anij. 51 Sam. Āinwōt aō ba, ej naan in ukeḷọk ko an Devid kaṇe. Im ej juon Sam im emakijkij ad kōnono kake. Im naan in ña ij kōnono kake ilo iien in ej juon naan emakijkij ak elōñ iien kōjeañ ej bar roñjake. Jet iien ña ikijoñ kōnono kake, jet iien rikaki in adeañ ilo Kona ekijoñ kōnono kake, kab ri Kristian rein jet iien rej bar kōnono kake. Ak ikōṇaan bwe kōjro en bar etale ilo jibboñōn in rainin kōnke eñin men eo ej pād ilo būruō. Im Irooj ej likūt ilo būruō ilo jibboñōn in bwe kōjeañ en bar kōnono kake. Im eban aetok. Inaaj kajjioñ bwe en kadu. Ak eḷaññe Jetōb enaaj itok im tōl kōjeañ, ekwe inaaj wōnṃaanḷọk. Ij jab kalliṃur bwe ejjab juon men eṃṃan ñan juon rūkwaḷọk ej kalliṃur im ba ej kajjioñ bwe en jab bōk aetok. Im eḷak kwaḷọk, eaetok an kwaḷọk. Im kalliṃur ej juon jerọwiwi ñe jej jab kaṃool kalliṃur ko ad āinwōt an Baibōḷ. Juon iaan kien ko ñan aolep rūkwaḷọk, ren jab kalliṃur kōn juon men eo rej jab kōṃṃane. Ak men eo eṃṃan in, jej kwaḷọk im kajjioñ bwe en jab aetok, ak ñe Jetōb enaaj tōl kōj, ekwe jenaaj etal ippān ta eo ej tōl kōj kake. Ekwe 151 Sam. Im 1 ñan 19 eoon, kwōnaaj jepḷaak im riiti, ak juon wōt eoon ekar būruō ekar pād im ṃōṇōṇō kake, āinwōt ekar ḷorak meja ie im ekar eṃṃan ñan būruō bwe ña in katak kake. Im ña ij tōmak ke eñin naan eo ej bar kakeememej kōjro. Im ña inaaj riiti aolepen naan kaṇ āinwōt aō ba. Sam ṇe ekadu, jouj im lale im riiti. Ej naan in ukeḷọk ko an Devid. 10 eoon ej ba, kwōn kōṃanṃan bōro erreo ilo ña, O Anij, im kōkāāl aō ejiṃwe ilowaan. Ij bar āliji. Kwōn kōṃanṃan bōro erreo ilo ña, O Anij, jar eo an Devid ṇe, im kōkāāl aō ejiṃwe ilowaan. Kwōjeḷā unin an Devid jar, ekar jerọwiwi. Im jerọwiwi eo an, ejjeḷọk ejeḷā. Ejjeḷọk ejeḷā kōn jerọwiwi eo an Devid. Emaroñ in kar jeḷā Joab, kōnke Joab ej general eo, commander in chief eo an jar in tariṇae eo an Israel. Ilo tōre eo ke rekar ilọk bwe ren tariṇae. Devid ekar bwe ren likūt Uriah ippān Bathsheba, kōrā eo ippān Uriah. Im Devid ekar kalimjeke im ear kōṇaan bōk kōrā eo. Im wāween eo dein bwe en bōke, unin an lukkuun bōke, kōnke Bathsheba epojak bwe en keotak ñan Devid juon ajri. Im enaaj juon men in kajjookok ñan aelōñ in Israel. Kōn men in, Devid ekar kajjitōk bwe ren likūt Uriah, Joab general eo, en likūt Uriah iṃaan jar in tariṇae, ijo ekajoor, ijo eḷap pok ie, bwe en mej Uriah. Ejjeḷọk ejeḷā kōn ta eo ej waḷọk ilo jar in tariṇae eo. Im ejjeḷọk ejeḷā ta eo ej waḷọk ilo iṃōn kiiñ an Devid. Ak ewōr juon jorrāān Devid ekar kōṃṃane ejjeḷọk ejeḷā kake. Kwōjeḷā ta eo bok in Sam 139 Sam ej ba? Kwōjeḷā aō jijet im kwōjeḷā aō jutak. Ṃokta jān aō kwaḷọk juon naan, kwōjeḷā Anij. 1 ñan 4 eoon ej kaalikkar ke Anij ejeḷā men otemjej. Im meñe ettino men eo Devid ekar kōṃṃane, ak Anij ekar reiḷọk im loe. Ña imaroñ in jab loe. Kwōmaroñ in jab loe. Ak Anij ej loe. Im jibboñōn in rainin, eñin naan eo iar bōktok ilo jibboñōn in. Kwōn kōṃanṃan bōro erreo ilo ña im kōkāāl aō ejiṃwe ilowaan. Jān eoon kein ij kōjenolọk naan in, kwōn kōṃṃan bōro erreo ilo ña. Kaṃṃoolol Anij. Eñin men eo Anij ekōṇaan. Im āinwōt aō ba, bwebwenato in ej kwaḷọk ke bwe en waḷọk naan in, kōnke Devid būruon ekar jerọwiwi. Ewōr jerọwiwi ilo kōṃṃan, im ewōr jerọwiwi ilo bōro. Jerọwiwi ilo kōṃṃan, kọọt, ankoṇak. Im kọọt ej meḷeḷein bōk juon men, ekkar ñan Webster Dictionary ṇe, bōk juon men ilo ejjeḷọk mālim, without permission. Jekdọọn an baba, jekdọọn an mama. Ak ñe kwōjab kajjitōk ak kwōj bōke, kwōj kọọt. Jekdọọn an ajri eo nejiṃ, ak ñe kwōj bōke kōnke nejiṃ, kwōj bōke ilo kajoor, im kwōjab kajjitōk, kwōj kọọt. Ankoṇak, ñe kwōnaaj katak kake, ekkar ñan definition ṇe an, bōk juon men im abwin bar kōjepḷaake. Ankoṇak. Im Baibōḷ ej ba ankoṇak ej kabuñ ñan ekjab. Jerọwiwi ilo kōṃṃan. Jerọwiwi ilo bōro, kōjdat. Jab ejiakwe. Jerọwiwi ilo bōro. Im eñin men eo ña ij kōnono, bōro erreo. Kōṃṃan juon bōro erreo. Eñin jar eo an Devid. Im ña ij ḷōmṇak eñin jar eo an ro rej roñjake ilo jibboñōn in rainin, jar eo aō in. Im eñin jar eo arro. Irooj, kwōn kōṃṃan juon bōro erreo ilo ña. Kwōjeḷā etke? Brother in aṃ ej kōnono ijin ejjab weeppān. Jekdọọn ewejāpdik, emaroñ jab wejāpdik, emaroñ wejāpdik ilo aṃ kalimjeke. Emaroñ eṃṃan piktokin, emaroñ nana piktokin ilo aṃ kalimjeke. Ak ejjab weeppān. Kōn men in ej aikuj in jar eo ad raan otemjej in. Kōṃṃan juon bōro erreo ilo ña. Eñin kar jar eo an Devid. Ekar kwaḷọk ñan Anij. Im kwōjeḷā ta eo rijjilōk Jon ej ba ilo leta eo an, ej ba naan kein, ewōr jerọwiwi ñan mej, im ewōr jerọwiwi rejjab ñan mej. Kwōmaroñ in bwilōñ im ba, kain jerọwiwi, kwōn ba ewōr jerọwiwi rej jab ñan mej? Ña ij riiti bwe kwōn loe ilo Jon. 1 Jon, leta ṇe an rijjilōk Jon. Im Jon ekar je Gospel Jon, ekar je 1 Jon, 2 Jon, 3 Jon, im e eo ekar je bok in Revelation. Okay, jouj im ṃōk lale ijeṇe ilo 1 Jon, ej ba naan kein, 5 jebta, im eoon 16, ej ba naan kein. Eḷaññe jabdewōt, joḷọk bōd. Eo, eo, ejako bwe kilaaj eo. Jouj im kijenmej ippa. Ej ba naan in, eḷaññe jabdewōt armej ej lo jein im jatin ej jerọwiwi kōn jerọwiwi ejjab ñan mej, enaaj kajjitōk im Anij enaaj leḷọk mour ñan e kōn ro rej jerọwiwi im ejjab ñan mej. Juon jerọwiwi ejjab ñan mej. Ij jab ba, ak juon jerọwiwi ej ñan mej. Ij jab ba bwe en kajjitōk kake. Kaṃṃoolol Anij. Rijjilōk Jon ej je leta in an ṃoktata. Ej ba, eḷaññe jeim im jatūm ej loe an juon jeim im jatūm ej jerọwiwi ejjab ñan mej, en kajjitōk im Anij enaaj joḷọke. Jerọwiwi eo ejjab ñan mej, jerọwiwi eo armej rej kwaḷọke. Rejjab ṇooje, rej kwaḷọke. Ekwe jerọwiwi eo ejjab ñan mej in. Ak kwōjeḷā jerọwiwi eo ej ñan mej? Jerọwiwi eo armej rej ṇooje. Rej ṇooje. Rej ṇooje. Jerọwiwi eo rej ṇooje im rejjab kōṇaan kwaḷọke. Im jerọwiwi eo rejjab kōṇaan joḷọke. Rijjilōk Jon ej ba, ij jab ba koṃwin jar kake. Unin Anij eban uwaak. Im Baibōḷ ej ba Anij ejjab uwaak jar an ro rej jerọwiwi. Kwōmaroñ in ba, etke? Baibōḷ ej ba, ak etke ej uwaak eō ke ña ikar jar ilo iien ko ḷọk ak ij jab Kūrjin? Eḷaññe armej rej jar kōn jar in, Irooj, kwōn jipañ eō, meḷeḷein rej kile Anij ke ej aer Irooj. Unin an Anij uwaak jar kōn aer ba Irooj. Ak Baibōḷ ej ba ejjeḷọk jar an ri jerọwiwi Anij ej roñjake. Kaṃṃoolol Anij. Ña ij itok ñan katak in adeañ ilo iien in. Kōṃṃan bōro erreo. Bōro erreo. Im eñin jar eo aō bwe ñan juon eṃṃaan eo erreo būruon. Eṃṃan būruon. Im eñin kōṇaan eo an Anij, unin an Anij kar ba im ba, Devid en būruon wōt būruō. Ilo iien eo ekar jerọwiwi, ekar jab ṇooje, ekar kwaḷọke. Im ilo iien eo ej kwaḷọke, kwōnaaj riiti Sam kaṇe ej ba, Anij ekar kwaḷọk naan kein. Juon eṃṃaan en būruon wōt būruō, ej juon eṃṃaan etiljek. Kwōnaaj riiti naan kaṇe ilo bok in Sam. Kaṃṃoolol Anij, bōro erreo. Point nōṃba 1. Bōro erreo. Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Anij. Jouj im lale ilo, ālikḷọk ippa ñan bok in Matu 5 jebta 8 eoon. Jar eo in, kōṃṃan juon bōro erreo ilo ña. Tikōn kabwilōñtok al in āliktata. Kōjeañ ej al kake. Kōṃṃan juon bōro erreo ilo ña. Kōnke eñin jar eo an David, King David, wōn David? King David. Ekar jar kōn jar in, kōṃṃan juon bōro. Ekwe men eo ṃoktata. Nōṃba 1, bōro erreo. Kōṃṃan juon bōro erreo. Kaṃṃoolol Anij. Im eñin kōṇaan eo an Anij. Katak eo adeañ in. Juon bōro erreo. Juon armej erreo būruon, men eo ṃoktata in. Bok in Matu 5 jebta im 8 eoon. Ta eo enaaj waḷọk eḷaññe erreo būruorro ilo arro mour im jerbal ñan Anij? Ta eo enaaj waḷọk ñe erreo būruon juon armej? Jouj im ṃōk lale 8 eoon. Ewōr ke juon emaroñ riiti 8 eoon? Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in, ilo jibboñ in. Kwōmaroñ ke riiti rikaki ñe ededeḷọk aṃ loe? Ṃool rikaki, eṃōṇōṇō ro erreo būrueir bwe renaaj lo Anij. Eṃōṇōṇō ro erreo būrueir. Kwōjeḷā unin an David, King David ba, kōṃṃan juon bōro erreo ilo ña, O Anij, im kajiṃwe ilo aō. Kajiṃwe ilo aō. Kōnke David ekar jeḷā ke ñe ejab erreo būruon, eban lo Anij. Baibōḷ ej ba jej jab loe Anij kiiō. Jej āinwōt jej lo ilo kabwijer etinaad. Ejjab lukkuun clear, ak juon raan jenaaj jujen ṃae Anij ilo tūroon eo an. Āinwōt an jeje ko rekwōjarjar rej ba, eḷaññe kwōj jañin loe, im eṃool kōjro jañin loe, jet rej ba eṃōj aer lo Anij. Ewōr juon tōmak ilo aelōñ ko ad, im ilo state of Hawaii, im ilo peḷaakin laḷ in ke ewōr juon eṃṃaan ej ba ekar lo Anij, im ej kiiō ri kanaan, im eṃōj aer kapiti bwe en ri kanaan. Ak kwōjeḷā ta eo rijjilōk John ej ba? Jabdewōt armej enaaj lo Anij enaaj mej. Juon armej ekar itok im ba, im etke Jisōs ekar ba, eo ekar lo eō, ekar lo Jema? Ta meḷeḷein an Jisōs ba, eo ekar lo eō, ekar lo Jema? Meḷeḷein, eḷaññe kwaar lo Jisōs, eṃōj aṃ lo Anij. Meḷeḷein naan in. Jisōs ekar itok bwe en kwaḷọk kadkadin Anij. Iọkwe, jouj, aenōṃṃan, meanwōd, tūriaṃo, kea, aolepen men kein epād ilo kadkadin Anij. Kajoor otem kajoor. Ejeḷā men otemjej. Ej pād ijoko otemjej. Jisōs ekar itok im kwaḷọk. Meḷeḷe eo an Jisōs in. Ñe kwaar lo eō Jisōs, eṃōj ami lo Anij. Unin, eṃōj ami lo Jema. Unin, aolep men ko ilo Jisōs rej pād ippān. Kiiō, ña ij kōnono kōn ṃōttan eo iṃaantata, point nōṃba 1. Bōro erreo, kōṃṃan juon bōro erreo. Unin eo, bōro erreo ej kōṃṃan bwe kōjro en lo Anij. Juon raan, juon raan, juon raan jān kiiō, jenaaj lo ri kōṃanṃan eo. Ewōr juon ri kōn al ej kōn al in, kiiō wōt kiiō, kōjro ej ilọk bwe kōjro en lo Kiiñ eo. Soon and very soon, we are going to see the King. Kaṃṃoolol Anij, juon raan jān kiiō, jenaaj ilọk bwe jen lo Kiiñ eo ej jijet ioon tūroon eo an. Kaṃṃoolol Anij. Im jabdewōt armej ekōṇaan lo Anij, ekōṇaan lo Kiiñ eo, ekwe, kōṃṃan juon bōro erreo ilo ña. Kaṃṃoolol Anij. Juon bōro erreo ejjeḷọk kōjdat ie. Ejjeḷọk ebbanban ie. Ejjeḷọk pālin bōro ie. Ejjeḷọk meo ie. Ejjeḷọk ḷōmṇak ko renana ie. Ejjeḷọk men ko rejekkar ie. Kaṃṃoolol Anij. Jabdewōt iien ñe armej, ñe kwōkōṇaan joñe juon armej, kwōj joñe kōn būruon. Eḷaññe kōṃṃan eṃṃan ñan eok, kwōjeḷā ke ej itok jān bōro eṃṃan. Ak kwōjeḷā ñe treat eok nana, kwōjeḷā ke ej itok jān bōro nana. Kaṃṃoolol Anij. Juon iaan wāween ko kōjro maroñ joñe juon armej kake. Im elōñ iien jej ba, ejjeḷọk nana in būruon lien ḷe, ejjeḷọk nana in būruon ḷeen ḷe. Unin eo, ewaḷọk itulik im kwōmaroñ in joñe. Ak jab meḷọkḷọk men in. Bōro erreo, jenaaj lo Anij. Wōn in ej ba ilo Gospel John 5 jebta kab 8 eoon? Ejjeḷọk juon iaan ri kaḷoor ro ekar ba. Ejjeḷọk juon iaan Parisi ro ekar ba. Ejjeḷọk juon iaan Sadusi ro ekar ba. Ejjeḷọk juon iaan pris ro. Armej rein, kurubin armej rein ij kwaḷọki, rej kurubin armej ro rej kōṃṃan jar im rej katakin kōn gospel eo. Ejjeḷọk juon iaer ekar ba. Jisōs ekar ba naan kein, eo erreo būruon enaaj lo Anij. A jetōb aō in, kwōṃōṇōṇō ke in iioon Anij? Karreoik būruōṃ bwe ña ij karreoik būruō. Kaṃṃoolol Anij. Karreoik būruōṃ bwe ña ij karreoik būruō. Ij kajjioñ im ij jar im eñin jar eo aō aolep iien. Ña ij jar bwe Anij en karreoik būruō. Men eo kein karuo, Kaṃṃoolol Anij. Jouj im bar jepḷaak ippa ñan Sam 51, Sam 17 eoon. Elōñ men ko ña in kar kōnono kaki, kaṃṃoolol Anij. Āinwōt aō ba, rūkaki in adeañ epād ijin ilo kona in, enaaj, im ej jipañ koṃ ilo jabdewōt iien, elōñ iien ej katakin koṃ, elōñ iien ej kōmeḷeḷeiki Sam in im koṃṃool im kaṃṃoolol Anij. 51 Sam kab 1 eoon, ña inaaj kōnono naan kein. Ak 51 Sam kab 17 eoon. Ej ba naan kein, joortak an Anij bōro erup im ettā, O Anij, kwōjāmin kōjekdọọne. Kwōjeḷā juon bōro erreo, Anij eban kōjekdọọne. Eban kōjekdọọne. Juon bōro erup me ej itok im lukkuun kwaḷọk ṃool ñan Anij. Ilo jar, itok iṃaan mejān Anij ilo jar. Kwaḷọk būruon ñan Anij. Kwaḷọk ta ke meñe Anij ej lo būruōṃ. Ekar lo Adam. Ak ekar jab kōṇaan ba, Adam e, iar jeḷā ke, iar jab. Ekar kajjitōk Adam eo ikwe. Kwōjeḷā wūn eo, bwe Adam en kwaḷọk kōn lọñiin ke ekar bōd ṇae Anij. Kwōjeḷā kōj armej jabōn admit e kōj ke jebōd. Juon armej eutiej būruon im juon armej ejjab kōṇaan bwe en kōttāik būruon im eutiej būruon, eban admit e ke ebōd. Eban ba joḷọk aō bōd. Kwōjeḷā wūnin ej itok jān bōro eutiej. Ak jouj im lale ijeṇe, Anij eban kōjekdọọn juon bōro eo ej rup iṃaan mejān. Kaṃṃoolol Anij. Ej ba naan in, Anij eban kōjekdọọn. Bōro erreo ke im erup iṃaan mejān Anij, Anij eban kōjekdọọne. Im ejjab eñin kōṇaan eo an Anij bwe en kōjekdọọn armej ro enana būrueir. Jab. Anij ej kajjitōk bwe jen ukōt būruod. Men eo eṃṃan in Anij in. Ekōṇaan bwe jen ukōt būruod. Eban kōjekdọọn būruōṃ. Meñe būruōṃ ettoḷọk jān Anij. Im meñe būruōṃ ejjab jiṃwe iṃaan mejān Anij. Anij ejjab kōjekdọọn. Ekōṇaan bwe kwōn ukōt būruōṃ, im ekōṇaan bwe ña in ukōt būruō. Bōtaab kōjro make, kōjro jab kōṇaan ukōt būruōrro. Anij ekōṇaan bwe kōjro en ukōt ṃokta būruōrro. Ilo wāween in, itok iṃaan mejān Anij im ba, Irooj, joḷọk aō bōd. Iar bōd ṇae eok. Eñin naan eo an Devid, iar bōd ṇae eok. Ṇae eok wōt, iar jerọwiwi. Im Baibōḷ ej ba, joortak erup iṃaan, meḷeḷein naan in jar ko, naan in nōbar ko ñan Anij. Anij eban kōjekdọọne. Bōro erup, juon bōro eo ej itok im lukkuun epaake Anij. Im lukkuun kwaḷọk ṃool ñan Anij. Meñe Anij ejeḷā, ij bar āliji. Meñe Anij ejeḷā. Anij ekōṇaan bwe en roñjake jān kwe. Eḷaññe kwōj kwaḷọk, etiljek im wānōk. Kaṃṃoolol Anij. Im Devid ekar ba naan kein. Joortak ko an Anij bōro erup im bōro erup im ettā, O Anij, kwōjāmin kōjekdọọne. Kwōjeḷā juon bōro erup im erreo, enaaj rup iṃaan mejān Anij. Anij eban kōjekdọọne. Juon būruon jeorḷọk bōd. Anij eban kōjekdọọne. Eban kōjekdọọne. Anij eban kōjekdọọn juon bōro in jeorḷọk bōd. Ekar ṃool ñan Devid. Devid, Baibōḷ ej ba naan kein, ekar joḷọk an bōd ṃoktata ippān Anij. Kwōjeḷā ta eo Jisōs ej ba? Eḷaññe ewōr ruōṃ ippān jeim im jatūm, ak kwōttan pād im leḷọk katok eo aṃ ñan Anij, ālik katok ṇe. Meḷeḷein kwōn jab ilọk im jar ṃokta. Ñe ewōr aṃ bōd, ilọk ippān jeim im jatūm im joḷọk an doon bōd. Im Baibōḷ ej ba naan kein, im itok im leḷọk katok eo aṃ ñan Anij. Kaṃṃoolol Anij, juon in katak eṃṃan. Im eñin men eo Anij eban kōjekdọọne. Kain bōro rot in. Ak kwōjeḷā ñe dāpij wōt im kijñeñe wōt im ba, jekdọọn ak iban joḷọk an ḷeeṇ bōd im iban joḷọk an lieṇ bōd. Anij eban roñjake. Jekdọọn ewi joñan aṃ itok im kotak peiṃ im kotak peiū. Jekdọọn ewi joñan aō kwaḷọk. Jekdọọn ewi joñan aō eb im jekdọọn ewi joñan aō al. Ak kwōjeḷā ñe ejjab jiṃwe būruō, im ejjab erreo, Anij enaaj eban roñjake. Anij eban ṃōṇōṇō. Enaaj kōjekdọọne. Ak ejjab kōṇaan bwe en kōjekdọọne. Ejjab kōṇaan. Ekōṇaan bwe kōjro en itok iṃaan mejān im joḷọk arro bōd. Eṃokta Baibōḷ ej ba, eḷaññe ewōr an ro jemjein jemjatū bōd, joḷọk an doon bōd. Eḷaññe ewōr juon ij kōnono ñan e ilo jibboñōn in rainin, bōlen brother im sister eo aṃ, bōlen ejjañin Kūrjin, bōlen ilowaan family ṇe me kwōj pād ie, bōlen ṃōṇe kwōj pād ie, bōlen koṃro kar illu ippān doon ekkein jibboñ. Ak bōlen ewōr juon jeim im jatūṃ ak juon uncle, auntie, ro uwaan family ṇe ilo jabdewōt jikin ilo state kein ilo Amerika in. Im koṃro kar dike doon im illu ippān doon. Eiien bwe kōjro en kajiṃwe kōjro. Kajiṃwe kōjro. Kōṇaan an Anij in bwe jen kajiṃwe im joḷọk an doon bōd. Etke? Jisōs ekar joḷọk an ad bōd. Jema, joḷọk ruōer. Juon bōro eṃṃan. Jema, joḷọk ruōer bwe rejaje ta eo ren kōṃṃane. Kwōjeḷā ta eo ekar waḷọk ñan ña ilo outer island? Ke ikar jerbal ilo outer island, ewōr juon eṃṃaan ekar itok im swing ioon bōra kōn jāje. Eko tikōn, ko eṃṃaan ro, ko kōrā ro, ko ri-ṃṃantōl ro, ko ajri ro, eḷak pād, ña im ledik e nejū. Ledik e nejū joñan kūrañ im jañ eñake ta in ita. Kwōjeḷā ilo bōtōktōk im kanniōk, kwōjeḷā, ijeḷā, ña imaroñ jab ba bwe kwōjeḷā. Jekōṇaan bwe jen fight back. Im ekar itok ruo ḷōmṇak rekajoor ñan ḷōmṇak eo aō, ñan būruō. Nōṃba juon, ḷōmṇak an kanniōk ej bōktok jerọwiwi ñan Irooj. Ḷōmṇak eo juon an Jetōb ej bōktok aiboojoj ñan Anij. Ekar jab juon iien epidodo. Ālikin raan eo, raan eo juon, armej in ekar itok im joḷọk an bōd ippa. Juon men enana ekar kōṃṃane, lukkuun ri-būruō ekar kōṃṃane. Kwōjeḷā ta eo ña ikar ba ñan e? Ejjeḷọk aṃ bōd. Iar ḷōmṇak kōn naan in. Joḷọk ruōer bwe rejaje ta eo ren kōṃṃane. Meñe enana. Lukkuun nana. Ejekkar. A iar ba joḷọk ruōer. Iar ba naan kein joḷọk bwe iar ba ejjeḷọk aṃ bōd. Armej in ekar idik peim, koṃro kar idik pein doon ñan rainin, ejjeḷọk kōtaō im ejjeḷọk kōtaan. Jerbal ñan Anij eṃṃan, ak elōñ men reppen jej iiooni. Kaṃṃoolol Anij, elōñ men reppen jej iiooni. Ak jej aikuj in kōṃṃan bwe būruod en erreo iṃaan mejān Anij. Men eo ṃōttan eo kein karuo in. Kōṃṃan bōro, ak bōro erreo, Anij eban kōjekdọọne. Kwōjeḷā ke ña ikar joḷọk an bōd im itok im kōṃṃane jar eo, o, lukkuun kōjeraaṃṃan, lukkuun kōjeraaṃṃan. Juon tikōn ekar itok iuṃwin iiō lōñlōñ kein. Bwijin bwijin wūno ej bōki aolep raan, jibboñ, raelep, jota. Aikuj daak wūno aolep iien aikuj bōke. Ekar pād ilo eklejia ko ilo Mājro. Ak ilo iien eo ke ekar itok ñan outer island, kōm kar jar ippān, im iar jar ippān. Im Anij ekar bōkḷọk nañinmej eo an. Kwōjeḷā rainin, ejjeḷọk wūno ej bōke. Ña ij ḷōmṇak ke ña in kar dāpij bōd an armej ilo būruō, Baibōḷ ej ba Anij eban kar roñjake jar eo aō. Baibōḷ ej ba, 59 Sam 2 eoon, Anij ejjab roñjake eḷaññe būruod enana, ewōr ettoon ie. Kaṃṃoolol Anij, ejjab bōjrak wōt ijin. Kaṃṃoolol Anij. Ewōr juon armej eutiej rāñ eo an. Ekar bar itok ilo Sunday. Ekar bar itok im ña ikar jar ippān. Eto an jet ña ke nañinmej, ebōj neen. Taktō rej jab loe. Eṃōk in kappok uwaak. Ekar itok ñan outer island ijo ña ij pād ie. Iar jibwe neen im iar jare. Jet awa jān iien eo, kōmij ṃōñā wōt jet awa jān iien eo. Ewaḷọk mejān. Ak iuṃwin allōñ bar al, ejjab kiki aenōṃṃan. Ak ilo iien eo, kōm kar jar im ḷak dedeḷọk aō jar ippān, ekar waḷọk juon mej, mejān kinej eo. Ña ij ḷōmṇak ke ña in kar jab joḷọk an armej bōd. Im ñe ña in kar jab joḷọk aō bōd ippān Anij, ña ij jab tōmak Anij en kar roñjake. Jet iien jej jar ak ejjeḷọk uwaak. Juon iaan men ko kein, kōṃṃan juon bōro erreo ilo ña. Hallelujah. Wōn in ej kōnono, brother in aṃ ej kōnono ilo jibboñ in, ejjab weeppān. Meñe in jar eo aō. Aolep raan, ṃokta jān aō kiki, ij ba Irooj kwōn kōṃṃan būruō, karreoik būruō im karreoik ḷōmṇak e, karreoik mour e aō, ṃokta jān aō kiki. Kwōjeḷā etke? Ñe jilel eo ejaña ewōr ettoon ilo būruō, rikaki in eban etal ñan ippān Anij. Etke? Bok in Epesōs ej ba, eklejia eo erreo im kwōjarjar. Ejjeḷọk māār ippān. Kaṃṃoolol Anij. Kōj ri ṃōjṇọ. Im unin ad aikuj jar aolep iien. Jej aikuj jar. Kōtḷọk kōj bwe Jetōb Kwōjarjar. Jeban kōṃṃane, jeban. Jetōb Kwōjarjar wōt enaaj jipañ kōj bwe jen maroñe. Ij bar āliji. Jetōb Kwōjarjar wōt enaaj jipañ kōj bwe en erreo būruōd. Āliktata, kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Anij. Ilo an Anij jab kōjekdọọn juon bōro erreo im erup iṃaan mejān, jej aikuj kūr ñan e. Jar kajjitōk ippān, kajjitōk jipañ. Ewōr ke ej aikuj jipañ kiiō? Ña ikar roñjake an kōrā in rikaki ṇe ba, jen jar kōn brother ro aō. Rej kajjitōk bwe jen jar kake er. Kaṃṃoolol Anij. Eṃōj adeañ jar ippān kake er. Im ebar wōr, ewōr ke aikuj, bōro erup, Anij eban kōjekdọọn e. Eṃōṇōṇō in roñjake jar ko adeañ. Āliktata, kaṃṃoolol Anij. Jouj im ālikḷọk ippa ñan Jabōn Kōnnaan 4 jebta 23 eoon. Jabōn Kōnnaan 4 jebta 23 eoon. Āliktata, im enaaj jeṃḷọk aō kwaḷọk. Point eo, jilu wōt aō point ilo jibboñ in. Point eo āliktata. Bōro erreo, āinwōt an Devid ba, kōṃṃan juon bōro erreo ilo ña. Kōṃṃan bwe en jab nana būruō. Ewōr, eñin jar eo an Devid. Im ij ḷōmṇak ej aikuj in eñin jar eo arro. Kōṃṃan juon bōro erreo ilo ña. Kaṃṃoolol Anij. Point nōṃba 3, bōro erreo enaaj kwaḷọk men ko menin mour. Kaṃṃoolol Anij. Enaaj kwaḷọk men ko reṃṃan. Enaaj kwaḷọk le ko ilo Jetōb, men ko an Jetōb. Jouj im bar lale ijeṇe. Jabōn Kōnnaan 4 jebta im 23 eoon. Kwōn kanooj kōjparok būruōṃ eḷap jān men otemjej, bwe jān e ej waḷọk men ko menin mour. Kōjparok būruōrro. Kwaar jeḷā ke būruōṃ im būruō, ewōr jet men ko rej bōktok mour. Rej kōṃṃan bwe en wōr mour. Kaṃṃoolol Anij. Būruōṃ kab būruō rej bōktok jet men ko me rej bōktok mour ñan kajjojo armej. Kaṃṃoolol Anij. Im men ko rej waḷọk juon bōro erreo ke, eḷak kwaḷọk ke, ej kwaḷọk iọkwe. Im eñin men eo armej rej aikuj, rej aikuj iọkwe. Ṃool eo in. Juon iaan men ko ej waḷọk jān bōro erreo, ej waḷọk iọkwe. Jete tōmak en leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij ijo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Irooj. Koṃṃool tata. Koṃṃool tata. Joḷọk bōd bwe ejjab lukkuun in Ña ij stand kōn, jab lukkuun eṃṃan. Stand kōn laptop e. Kaṃṃoolol Anij. Eḷak erreo būruod ke, men eo ṃoktata enaaj kwaḷọk le eo an Jetōb. Enaaj kwaḷọk iọkwe. Im iọkwe ke, ej kalbubu elōñ jerọwiwi. Iọkwe ke, ejjab an kilen riab. Ej kōnono ṃool. Eḷaññe ewōr juon men kwō jab errā ippān rūkaki ṇe kab kōrā in rūkaki ṇe. Iọkwe ke, bok in Epesōs 5 jebta, 15 eoon ej ba, kōnono ñan doon ilo iọkwe. Rūkaki ṇe emaroñ jab lo likjab kaṇe an. Im ña imaroñ jab lo likjab ke aō. Im kōrā in rūkaki ro ippāmro remaroñ jab lo likjab ke amro. Ak eḷaññe ewōr bōro erreo ke, im ej waḷọk iọkwe ippān, ekwe enaaj kōnono ṃool ilo iọkwe. Im ba kwōj kōnono ijeṇe rūkaki ak eddo būruō ippān bwe kwaar jab kaewe, ejjab jiṃwe, ejjab. Kōnono ñan doon ilo iọkwe, ilo ṃool. Bok in Epesōs ej ba, rijjilōk Paul ej jeje ñan eklejia in ilo Epesōs. Kwōjeḷā etke? Eklejia in ekar etal jān iọkwe eo an ṃokta ñan Anij. Kaṃṃoolol Anij. Kōnono ñan doon. Ij bar āliji. Eḷaññe ewōr juon bōro erreo ke, enaaj kwaḷọk iọkwe. Im kwaḷọk iọkwe ke, ejjab ālikin jebjebe juon. Ak kwōjjab ṇooje. Ñe ewōr ad bōd, kwō itok im ba rūkaki, ekwe āinwōt ejjab jiṃwe aṃ kar ba. Elukkuun eṃṃan, kaṃṃoolol Irooj. Kwaḷọk iọkwe. Jisōs ekar kwaḷọk kadkadin an iọkwe kōj. Rom 5:8 eoon. Ilo men in ke jaar jerọwiwi, Kraist ekar mej kōn kōj. Im jej aikuj kwaḷọk iọkwe. Bōro erreo ke, ej kwaḷọk iọkwe. Im kwaḷọk iọkwe ke, kaṃṃoolol Anij, ej kōnono ṃool ñan doon. Āinwōt jemjein jemjati. Āinwōt brothers and sisters. Kōnono ṃool ñan doon. Ilo iọkwe, ejjab bōjrak wōt ijin. Kaṃṃoolol Anij. Iọkwe ej kalbubu elōñ jerọwiwi. Iọkwe ej kalbubu elōñ jerọwiwi. Im eḷaññe kwō kōṇaan juon bōro erreo, ekwe mour kōn juon mour in iọkwe. Kwōjeḷā etke? Ej kwaḷọk men ko reṃṃan. Ej kwaḷọk men ko menninmour. Kaṃṃoolol Anij. Ej kwaḷọk men ko menninmour. Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Irooj ilo iien in. Im jej aikuj in mour kōn iọkwe. Bōro erreo enaaj kwaḷọk iọkwe. Ejjab bōjrak wōt ijin. Ej kwaḷọk jouj. Jenaaj jouj ñan armej otemjej. Bōro erreo im bōro ejiṃwe iṃaan mejān Anij, enaaj kwaḷọk jouj ñan armej. Kwaḷọk jouj, kwaḷọk eḷapḷọk jouj ñan er. Kaṃṃoolol Anij. Jisōs ekar kwaḷọk, Anij ekar kwaḷọk jouj eo an ñan kōj. Ilo bok in Epesōs 2 jebta 8 eoon, bwe kōn jouj eṃōj lọmọọrmi kōn tōmak, im men eo ejjab jen kōm make e an Anij lewōj. Ekar lewōj jouj, ekar letok jouj ñan kōj. Im jej aikuj kwaḷọk jouj ñan armej. Jouj eo an Anij. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin in kōn juon message kōj maroñ roñjake. Kwaḷọk jouj ñan armej. Kaṃṃoolol Anij. Ej waḷọk men kein iọkwe, ej kwaḷọk jouj, men eo kein kajilu, ej kwaḷọk ettā būruō. Eḷak juon eo eutiej būruon, Anij ej juṃaiki. Ilo bok in Jemes ej kaalikkar ke eo eutiej būruon, Anij ej juṃaiki. Anij ej juṃae ro eutiej būrueir, im ej leḷọk jouj ñan eo ettā būruon. Kaṃṃoolol Anij. Jouj im ettā rej link ippān doon. Kaṃṃoolol Anij. Baibōḷ ej kōnono naan kein, enaaj waḷọk men kein. Im men kein ke armej rej aikuji. Armej rej mej ilo Jetōb, rej aikuji men kein. Iọkwe, rej aikuj jouj, im rej aikuji ettā bōro. Tūriaṃo kake. Enaaj waḷọk tūriaṃo kake. Bōro erreo ke ej kwaḷọk tūriaṃo. Ejjab kwaḷọk wōt iọkwe. Ejjab kwaḷọk wōt jouj. Ejjab kwaḷọk wōt ettā bōro. Ej kwaḷọk tūriaṃo kake. Im tūriaṃo ke, Baibōḷ ej ba, tūroon an Anij ej tūroon in tūriaṃo. Tūroon in jouj im tūriaṃo. Im tūriaṃo ej juon men eo jej, tūriaṃo, meḷeḷe eo an, definition eo an, ilo juon armej ej pād kōn inepata, pād kōn aikuj, leḷọk peiṃ im jipañe. Ewōr ke juon, kwōj lo ke ej aikuj jipañ? Bōlen ṃaṃa eo aṃ epād ilo Ṃajeḷ. A bōlen brother eo aṃ epād ilo Ṃajeḷ. A bōlen ewōr juon aṃ utaṃwe epād ilo Ṃajeḷ, im juon aō utaṃwe epād ilo Ṃajeḷ. Tūriaṃo kake ke, meḷeḷein leḷọk pein im jipañ er. Anij ekōṇaan, Anij ej ankilaan Anij bwe jen leḷọk. Im āliktata, Baibōḷ ej ba naan kein. Kaṃṃoolol Anij. Eḷak wōr bōro erreo ke, enaaj waḷọk kea kōn doon. Kea kōn doon. Jenaaj kea kōn doon. Kaṃṃoolol Irooj. Enaaj wōr kea ñan doon, im kea kōn doon. Im eñin men eo jej aikuj in kōṃṃane, jej aikuj kea kōn doon. Kaṃṃoolol Anij. Eḷaññe ewōr juon naan, kōjro en kar ḷōmṇak eñin naan eo. Kōṃṃan juon bōro erreo ilo ña. Im bōro erreo nōṃba 1, enaaj lo Anij. Armej eo erreo būruon enaaj lo Anij. Nōṃba 2, armej eo ej kūr kōn jipañ, Anij eban kōjekdọọne ñe erreo būruon. Nōṃba 3, erreo ba ke juon bōro erreo enaaj waḷọk men kein ilo mour eo an. Nōṃba 1, enaaj waḷọk iọkwe. Nōṃba 2, enaaj waḷọk jouj. Nōṃba 3, enaaj waḷọk ettā bōro. Nōṃba 4, enaaj waḷọk tūriaṃo kake. Nōṃba 5, enaaj waḷọk kea kōn doon. Enaaj waḷọk mour in kea. Eñin katak eo ilo jibboñōn in rainin, ij tōmak ke Anij ekar likūt ilo būruō. Im katak in ej ñan eō im ñan kōjro ilo jibboñōn in rainin. Anij Jemem ilañ, ña ij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin, ña ij aje wōj kōm otemjej bwe kwōn jipañ kōm. Ña Irooj, kwōn kōṃṃan juon bōro erreo ilo ña. Jouj im jipañ kōm Anij. Kōnke bōro erreo, Anij, kōm naaj lo eok. Eḷaññe ewōr juon bōro ettoon, juon būruōb ettoon iṃaan mejaṃ, kwōn joḷọk aō bōd im armej ro aṃ, im kwōn karreoik kōm im kakāāl kōm. Kwō kwōjarjar kōm Anij. Jouj im jipañ kōm bwe kōm ri likjab. Im eḷaññe ewōr juon ej jañin kajiṃwe mour eo an, būruon ñan Anij, iien in ej aṃ. Jetōb Kwōjarjar. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Ña ij bar kōjepḷaak ñan rikaki in ilo iien in. Ñe kōjemaroñ al kōn al in, kōṃṃan juon bōro erreo im ālikin inaaj letok ak rikaki in enaaj bōk ijin. Ñe eṃṃan ippān rikaki in im tikōn in, kaṃṃoolol Anij. Kōṃṃan juon bōro erreo ilo ña. Likūt juon jetōb ekāāl im ṃool ilo ña. Rikaki in enaaj bōk ijin. Koṃṃool tata rikaki. Jej kaṃṃoolol Irooj. Bar kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin kōn juon naan eṃṃan. Iien enaaj wōnṃaanḷọk im tōl kōj kōn al in ilo ad kōttāik būruod bar juon alen im kajjitōk ippān Anij bwe en bar etale būruod kajjojo. Kaṃṃoolol Irooj. Tikōn, wōnṃaanḷọk im tōl kōj kōn al eo. Kōṃṃan juon oktak ilo ña, O Irooj, kakāāl aō jitōñ. Kōṃṃan juon bōro Hallelujah, amen. Kōṃṃan juon oktak ilo ña, O Irooj, kōkāāl aō jetōb. Kōṃṃan juon bōro. Bwe en maroñ in nōbar eok elōñ men ko rejjab ankilañ ilo ña jān ilo an būruō. Ḷapḷap tōrerein ko aō ij jar. Hallelujah, amen. O Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ. Kwaḷ eō bwe in erreo. O Irooj kwōj lo kobban eo būruō, kwaḷ eō bwe in erreo Irooj. Kwaḷọk eō kōn ta eo daō. O Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ. Kwaḷ eō bwe in erreo. O Irooj kwōj lo kobban eo būruō, kwaḷ eō bwe in erreo Irooj. Kwōn kwaḷọk eō kōn ta eo daō. O Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ. Kwōn kwaḷ eō bwe in erreo. O Irooj ij itok kobban eo būruō, kwaḷ eō bwe in erreo Irooj. Kwōn kwaḷọk eō kōn ta eo daō. Irooj kwōjeḷā aolep ḷōmṇak, Irooj kwōjeḷā kōn ña. Ikōṇaan jar ñan kwe Irooj, lutōk ko jarjar. Ikōṇaan jar ñan kwe Irooj, kwōn lutōk jarjar. Irooj kwōjeḷā aolep ḷōmṇak, Irooj kwōjeḷā kōn ña. Ikōṇaan jar ñan kwe Irooj, lutōk Jetōb ko jarjar. Ikōṇaan jar ñan kwe Irooj, lutōk Jetōb ko jarjar. O Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ. Kwaḷ eō bwe in erreo. O Irooj kwōj lo kobban eo būruō, kwaḷ eō bwe in erreo Irooj. Kwōn kwaḷọk eō kōn ta eo daō. O Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ. Kwaḷ eō bwe in erreo. O Irooj kwōj lo kobban eo būruō, Nōbar eok Jisōs. Eḷaññe kwōj eñjake an Irooj kōnono ilo būruōṃ, eḷaññe elōñ men ko kwōj eddo kaki ilo mour eo aṃ, men ko kwōjjab maroñ in kōtḷọki, men ko kwōjjab maroñ in kōrọọlki jān mour eo aṃ, iar roñjake naan in an Anij karijeran kōnono kōn būruon Devid. Irooj, kwōn kōṃṃan juon jetōb kāāl eṃool ilo ña im kōṃṃan bwe būruō en jiṃwe. Devid ear itok kōn juon bōro erūt ñan Irooj. Juon bōro in ettā. Juon bōro ekar kwaḷọk im kūr ñan e im itok ṃaamej im kōttāiki im ukeḷọk jān ta eo ekar likūt ilo mour eo an. Jej roñ bwe Devid ekar jab ṇooje jān Anij. Ak ekar jeḷā ke ewōr juon jikin kōṃṃan kajjiṃwe ej ippān Anij. Ear itok ñan ippān Anij ālikin an kar roñjake an ri kanaan eo ri karijeran Anij ear itok im kōnono ñan e im jiroñ e kōn ta eo ear kōṃṃane. Ekar buñḷọk im kūr ñan Anij, Anij en tūriaṃokake im jeorḷọk an bōd. Eḷaññe kwe eo ilo raelepen rainin, ña ij kajjitōk ippaṃ, kwōn kōttāik būruōṃ ñan Irooj, kwaḷọk ñan Irooj meñe jeban roñ. Ak Anij ej ba ilo naan ko an bwe ejjab juon Anij eo ejarroñroñ. Ejjab juon Anij eo eban lọjilñin. Ejjab juon Anij eo epilo. Ak ej ba bwe pein ejjab kadu ñan an lọmọọren ro rej kūr ñan e. Ilo jota in, ilo jibboñōn rainin, kajjitōk ippaṃ, kwōn kōttāik eok iṃaan mejān Anij im kōpeḷḷọk aolepen būruōṃ im karuwainene Jetōb Kwōjarjar eo enaaj itok bwe en jipañ eok ilo jota in, jibboñōn rainin. Naan ko an make ij lukkuun jiroñ kōj ilo Baibōḷ ej ba, jetōb ko ad reṃōjṇọ im Jetōb eo an Anij ej itok im kobatok ilo jetōb ko ad im kūr ñan e kōn ñūr ko jejjab maroñ in jeḷā kaki. Im Anij ekōṇaan kōṃṃan kajjiṃwe ilo mour an kajjojo. Bwe Anij ej kwaḷọk ilo naan kein an Devid make, bōro erreo enaaj lo Anij. Ear kar roñjake naan eo an Jisōs ilo bok in Matu 5. Ej lukkuun kaalikkar ke bōro erreo enaaj lo Anij. Kaṃṃoolol Irooj ilo jota in, jibboñōn rainin. Ijo kwōj pād ie, ij kajjitōk bwe kwōn jouj im jar im leḷọk būruōṃ ñan Irooj. Āinwōt kwaar roñjake juon naan eo elukkuun alikkar, elukkuun mālij. Im ejjeḷọk unin an naaj itok im kōmeḷeḷeiki kōnke elukkuun mālij. Ear kar kōḷmānḷọkjeṇ kake āinwōt juon pija eo jej kalimjeke. Ij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn juon naan kōm ar roñjake ilo iien in. Koṃṃool kōnke ekōpeḷḷọk ḷōmṇak ko am im būruōm. Kaṃṃoolol eok kōn bōro ko kajjojo rej itok ñan eok O Anij ilo am itok bwe kōmin kōttāik kōm. Kōmij bar jar bar juon alen bwe kwōn etale kobban būruōm kōnke kwōjeḷā kobban būruōm. Lewōj būruōm im mour kein am ñan eok ilo am itok bwe kōmin kōttāik kōm. Jar im kajjitōk ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist eo kwaar jilkintok bwe en iaḷ in jeorḷọk bōd. Jouj im jeorḷọk am bōd bar juon alen. Eḷaññe elōñ ṃōjṇọ ko ilo mour kein am, kōmij lewōj kōm O Anij. Im ij kajjitōk bwe kwōn jouj im kōṃṃan juon bōro erreo ilo kōm kajjojo. Bwe ilo am itok iṃaan mejaṃ Irooj, kōmin maroñ in erreo iien otemjej. Ḷōmṇak ko am im būruōm. Irooj, kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe jabdewōt ej ṇooj jerọwiwi eo an ilo kobban būruod enaaj ṇooje. Irooj, ewōr jerọwiwi renaaj tōl kōm ñan mej im tōl armej. Im barāinwōt ewōr jerọwiwi renaaj tōl armej ñan, reban tōle ñan mej. Im Anij, ilo iien in eḷap aō kaṃṃoolol eok kōn ri-karijeraṃ eo kwaar likūt naan in bwe en maroñ in jiroñ kōmwōj kajjojo ilo eklejia in. Bar juon alen kōmij kōttāik kōm, O Anij, im ṃōṇōṇō kōn ke ewōr juon am Anij eo ej lo būruōm. Kōmij ṃōṇōṇō kōn ke ewōr juon Anij eo eṃōṇōṇō in katakin kōm im kajiṃwe kōm iien otemjej ilo iien ko kōmij pād ilo jet iien ko reppen im kōmij jab meḷeḷe kaki. Anij Jemem ilañ, bar juon alen ña ij jar im kajjitōk in Jisōs kwōn kōjeraaṃṃan aolepen rein kajjojo ilo jibboñin rainin ilo aer kobatok ippān doon im roñjake naan eo aṃ. Kōṃṃan bwe naan in en juon naan eo enaaj juon am jemānāe im juon naan eo enaaj kakememej kōm iien otemjej. Im ṃokta jān am itok bwe kōmin lotok eok, O Anij, ilo jabdewōt iien, ilo jabdewōt jikin, ilo jabdewōt awa, kōmin likūt men otemjej eḷaññe kōmij kile ke elōñ am bōd ippān ro jeiū im jatū, kōmin ilọk im karreoik kōm ṃoktata. Kōn ke kwōj ba kwōj ṃōṇōṇō ippān eo erebūruon. Ña ij kaṃṃoolol eok Irooj, koṃṃool kōn naan in aṃ. En āindein aṃ jiroñ kōm im katakin kōm iien otemjej. Im koṃṃool kōn rikaki in jemem ejjab jide bwe naan eo en kar kwaḷọke, ak Irooj eñin ej naan eo kwaar kōṇaan bwe en kōnono kake ilo iien in. Bar juon alen kōjeraaṃṃan aolepen armej rein. Jeraaṃṃan kōmwōj kajjojo im jerbal in ilo kona in. Anij Jemem ilañ, kōṃṃan bwe ilo am kar roñjake kōmin ilọk im bar share ñan ro otemjej, O Anij, kōn juon bōro erreo. Irooj Anij, kwōn jouj im jipañ kōm bwe kōmin maroñ in kobaḷọk ippān ro jeiū im jatū im kajiṃwe men otemjej, O Anij. Ij kaṃṃoolol eok Irooj, kwōlukkuun eṃṃool, kwōlukkuun eṃṃool. Koṃṃool Jisōs, koṃṃool. Bar kajjitōk ippān tikōn in bwe en letok bar juon al in kabbokbok ṃokta jān ad itok bwe jen kōjeṃḷọk iien in. Im jen leḷọk elōñ kabbokbok ilo ad kautiej Irooj bar juon alen kōn naan in eṃṃan. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool Irooj. Ikōn wōnṃaanḷọk wōt im letok juon al in kabbokbok ilo ad kaiboojoj Anij ilo jibboñin rainin. Koṃṃool Jisōs. Eṃṃan, jouj im jutak ippān doon ilo ad kōjeṃḷọk iien. Kōmij nōbar Jisōs, kwōlukkuun eṃṃool. Juon Anij, Anij in tūriaṃo eo ej letok iọkwe ilo mour. Āinwōt ad kile, aet, iọkwe in en pād wōt ilo mour kein ad kajjojo. Koṃṃool. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Kwōlukkuun eṃṃool Irooj. Kōmij nōbar etaṃ. Nōbar etaṃ ekwōjarjar. Kwōlukkuun eṃṃool. Koṃṃool kōn ke ro otemjej rej pād ilikin telephone, barāinwōt ro renaaj alwōje iien service in aṃ. Irooj, ña ij jar im kajjitōk bwe kwōn jouj im naaj būrueir. Uriel ba kasikier bōkbōk. Uriel ba kasikier bōkbōk. Iñūr būruon ro otemjej renaaj alwōje program in aṃ Irooj. Ro rettoḷọk, meñe kōmij jab jibadek er im pukot er, ak gospel eo aṃ enaaj tōpare ilo kein jerbal kein reṃṃan. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool. Nōbar eok Irooj. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. Jema ilañ, bar juon alen ña ij kaṃṃoolol eok ilo iien in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn jouj eo aṃ eḷap im iọkwe eo aṃ kwōj kaalikkar ilo am itok bwe kōmin kūr ñan eok iien otemjej. Kwōj ba bwe kwōj eọroñ im roñjake an ro otemjej rej kūr ñan eok ro eor būrueir. Kiiō kōm pojak in itok ñan jeṃḷọkin iien in O Anij. Ij bar juon alen jar im kajjitōk Irooj Anij ḷapḷap ilo etan Jisōs bwe kwōn jouj im kōjparok rein kajjojo renaaj jepḷaak jān ruuṃ in im kakkije ioon kineer. Ṃae iien kōm naaj bar kobatok ippān doon ñan service eo alen kein karuo ilo jọteen in. Jouj im kōjparok kōm wōj im kōṃṃan bwe kōmin maroñ in tōpar iien service eo an jọteen in rainin. Kōjeraaṃṃan būruōm im ḷōmṇak ko am im kōṃṃan bwe jouj im iọkwe eo aṃ ren ḷoor kōm im kōm naaj pād wōt ippaṃ Irooj. Im men otemjej Irooj kōm naaj kōṃṃani ren ankilaṃ ilo mour kein am. Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen. Kotak rikaki in jemem eo ekar bōktok naan eo eṃṃan, nuuj eo eṃṃan, naan eo ilōñin naan otemjej, im naan eo ejjeḷọk naan ijellọkin. Koṃṃool kōn rikaki in jemem eo juon am secretary ilo doulul eo am ilo General Council. Ij jar bar juon alen bwe en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃane ilo aō kajjitōk ilo etan Jisōs ilo raelepen rainin, jibboñōn in rainin. Kōjeraaṃṃane im barāinwōt rikaki eo ippān im ledik eo nejin im jerbal eo aṃ ioon aeran im ri eklejia ro. Kōjeraaṃṃan er kōn aolep men otemjej Irooj. Āinwōt juon ri-karejeram. Koṃṃool Irooj kōn ke emaroñ in extend e men eo kwaar letok ñan mour in an. Im tōrerein eo an kwaar kōjeraaṃṃan ke, kōjeraaṃṃan e kake, etōpar ro otemjej Irooj. Bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok Irooj. Jouj im keememej kōm bar juon alen im lutōkleplep kōjeraaṃṃan eo aṃ ioom. Jar im ba koṃṃool ilo etan Jisōs Kraist. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs ilo ad pād ijoko kajjojo. Koṃṃool Irooj. Ekwe, Anij en kōjeraaṃṃan aolep ilo jibboñōn in rainin. Kaṃṃoolol kōn juon naan jaar roñjake im iien service in eṃṃan jaar pen im roñjake naan in an. Im ṃokta jān ad diwōjḷọk jān doon ak jepḷaak jān doon ilo ruuṃ in, jān ruuṃ in, ikōṇaan ṃoktata kaṃṃoolol rikaki in jemed eo ekar bōktok naan eo eṃṃan ñan kōj ñan Anij. Reverend Wilton, ḷọk iar kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ kar likūt men otemjej im itok im kwaḷọk ñan kōmeañ meñe ebar wōr juon ijo bar men otemjej im itok ñan schedule eo itok ñan e. Im ilo rein otemjej, ekwe bar juon alen kwōlukkuun eṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Ñe elōñ jabdewōt jān rein kajjojo, ekwe epeḷḷọk ruuṃ ṇe ñan aolep ilo iien in. Ikōn elōñ ke jabdewōt naan? Ṃōk ke roñjake? Ekwe, ña eo juon ña jab kōṇaan pād wōt, ikōṇaan tok wōt im kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin, kaṃṃoolol e kōn juon naan eo ekajoor jemaroñ in kar roñjake ilo jibboñōn in. Juon naan eo emaroñ tok im bar ḷapḷọk mour in jetōb kein ad im eḷaptata uñūr būruod ilo